Kurbainna aileyó manúic ókkole mustahabi sóab loibolla, kurban nogoríyoreyó kurbainna sóab loibolla. Ázi ókkolor bed dóriyoré, ázi ókkole zendilla gaar mazé belek bazai nofarer, kur bazai nofarer, endilla ázi ókkole gorí nofarer zendilla, ítarar mucabaha óibolla, bout manúic ókkole mustahabi sóab loibolla bóli, kurbanor san zedinottú uille, ei dinottú loiyóre ar nokó nohaçe, suló nohaçe, ki hoó de endilla musó nocáçe, boolor toler kecó nohaçe, zedún córilor mazé así fela foré de, félai diya foré de jinis asé, ín ar nofela. Hoó de kiyá? Sóab loibolla, kurbanor sóab loibolla. Ehón imam sáb ózore fusár lodde, tuáñr nokká hala hala dahá zar, hoó de kurbainna sóab loidde. E ki? Nokór bútore sáda goille de onor nomás dóre, hoó de kurbainna sóab loibolla. Kurbainna sóab loibolla. Na, hoó de nok haçi faittám na, kurbainna sóab loibolla. Tarfore gusól gorédde, eçé fáikor mazé boolor tole gorí zaite tuille murungor kecór nano giyé, boolor toler kecór, edútu lamba lamba. Kiré, inna lillahi. Hoó de mare. Eçé belek bazai faittám na, tar kurbainna gorur golar mazé suri di baade tarfore hotá tar ín nohoiyó. Sóab lodde. Forozor dhorar, sunnot loiyóre ki gorar? Dua di gorer. Bout manúic asé mosjidot goli mottor sunnot, sunnot foille sóab beci de, fojoror sunnot beci sóab buli hoór. Maijjé niyote ete imam sábe erre hát céc gorí, duri hát céc gorí hótom ói zargói, ibáttu honó hóbor nai. Fozilot ekkán loito zaiyóre, asól lan ki zargói? Borbad zargói. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, fordanocin maa boináin ókkol, córiyotor mosala onuzai, one nok nohaçi hoóñtte faribá de hoóit faro né, sóab yián óilde mustahabi sóab, ar one nok nohaçiyóre onor hátor mazé hósara táki zargói de, onor nokor bútore faní no fosedde, onor nokor bútore hala sáta goli táki de yíanor harone onor nokor bútore faní no fosedde. Ó musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde onottún buzá foribó, nokor bútore faní fosón nan, añár gusto zeddúr foijjonto faní fosónor kader, eddúr foijjonto faní fosón nan ze ozur mazé foróz, yían no zane, nok nohaçon nan mustahab de yían zani boi táikke foróz zargói, íba sunnot mustahab loiyóre dhor dhorar. Otoco ze somosto córilor kecóre, focómore haçi felon nan wajib, íinore nohaçiyóre aññí edde one rakí dir, hoó de mustahabi sóab loi. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, ó fordanocin maa boináin ókkol, aññí edde one zodi mustahabi sóab loibolla saidde óile, kurbainna sóab hásil goríbolla saidde óile, kurban zara goríbo, ítarar mucabahat goríbolla saidde óile, ítarar sáñte milibolla saidde óile, hozor moidanor mazé zara guraguri gorér, Hójje Baitullah zarar nosib ór, Baitullare zara tawaf gorér, Mokka Corif, Modina Corif zara ziyarot gorér, zara hójor niyote bibinno decottún Allar góror mikká suri foijje, ítarar moto zodi aññí edde one mucabahat ektiyar goríbolla saidde óile sóab loibolla, mere muhtaram dustó buzurg, ó fordanocin maa boináin ókkol, aññí edde onottún kiyal raká foribó, nok nohaçi tákon, córilor kec no asiyóre tákon, mus no sáçiyóre tákon, ín uibálla, zibá kurban dibo ibálla. Ín abar foróz noó. Ín hodún mustahabi amol, mustahabi amol. Kurban nogoillé zodi one luwa sóab loito son, osubida nai, kintu onottú kiyal raká foribó de, aññí ze nokor mazé hát no bazair, ze nokor mazé belek no bazair, ze nokor mazé aññí nok haçoni no bazair, ze matár mazé aññí kesi no bazair, ze kecór mazé aññí belek no bazair, kiyal raká foribó de, yían aññí kurbainna 10 din céc gorón foijjonto rakíto zaiyóre, honó añáttu foróz nosto óibo né, honó eddúr lamba ói zaibo né, córiyotor bacá onuzai oñlor ek fak borabor ói giyé de óile, tahoile onor nomás fora mokruh tahrimi ói zaibo. Amol gorédde yían ki foróz náki mustahabi? Sóab loito saádde yían mustahabi sóab. Ehón yían loito zaiyóre onor córilor ze somosto jinisore faille sáptai ekbar, nofaredde óile 15 din ekbar, Aró no faredde óile 40 dinor bútore ekbar óile hámaha. Eçé onoré belet bazadde zagar mazé belet bazaibólla hoiyé, kesi bazadde zagar mazé kesi bazaibólla hoiyé. Nok endilla ki hoó de, nok haçoni bazadde zagar mazé nok haçoni bazaibólla hoiyé. Iínor mazé onottún át dóon nan, iín foriskar gorón nan zodi onottún foroz ói boi táke, wajib ói boi táke de óile, ar zodi one intú sunnot mustahabi amolor sóab loibólla zodi boi tákte de óile, lamba ói giyé de óile, onor ek fakottún lamba ói giyé de óile, 40 din far ói giyé de óile, tóile sóabottún ar azab bari giyé. Ehón tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde onottún zodi sul haça foredde óile, nok haça foredde óile, matár mazé foni diyóre añsura foredde óile, uñsa foredde óile, añárar maa boináin óle hoilde, dada dadi, nana nani, bura buri óle hoilde, ratiya matár mazé foni no bazaiyó, ratiya matár mazé kesi no bazaiyó, ratiya hátor mazé, hátor mazé, nokor mazé, théngor nokor mazé belet no bazaiyó, théngor mazé, hátor mazé nok haçoni no bazaiyó. Zodi iín hadis dara proman no óileyo, aññí edde onor hotá, bura burir hotá iín bibinno hadisor sáte mili zargói. Tóile córiyotor bidan onuzai uin aiyédde óile matáttu mari felon. Noke nok diyóre thúc gorí fuçai felon, otóba meçit diyóre thúc gorí fuçai felon, otóba thulot diyóre, dorom ekká jinisot diyóre mari felon. Yián añárar torika no de. Íba dóngco gorí felon, íba foñrot de fuk de tollai. Ar átor théngor nok lamba ói dóile haçi felon. Sul lamba ói dóile haçi felon. Iín añárar torika, córiyotor masala onuzai iínoré tuñí alada ekkán zagar mazé, meçir mazé dafon gorí felaiba, mustahabi amol. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó musolmanor maiyafua morotfua, e hotágan aññí edde onor zehénor mazé boóraibólla bóli sai. Añárar murubbi óle hotá zuún hoói giyé, iúnor mazé honó doronor misá no dekír añára. Din bodin ekkán ekkán bastobayon ódde yián añárar nozore dekír hotálla. Ó musolmanor maiyafua morotfua, eén ekkán zomana aiyóre foóñsir gái, eén ekkán cómoi mazé aiyóre foóñsi gái. Allar nobi hoóye, kiyamotor alamot ólor bútore ekkán ekkán alamot ki ki hoóit faro né? Ó musolmanor maiyafua morotfua, manúic óle nicáre nicá nam no dibo, nicár nam ziyán asé yíanoré haçiyóre arekkán nam diyóre, e hárami jinis yíanor bebsá salu rakíbo. Manúice zodi hoó, "Ó folanar fua folana, tui nicá bebsá ká gorór, hárami bebsá ká gorór?" Tohón hoó de, "Yíanoré nicá no hoó, yíanoré hoó de yaba." Hoó de, "Nicá hoó né ki, yían tablet hoó?" Nam fallai diya náki no de? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, eén eén zomana aiyér de onor sámne aiyóre foóñsir gái, kiyamotor alamot ólor bútore ekkán alamot óilde, ó musolmanor maiyafua morotfua, nizor fuain de maa babar sámne naformani goríbo de Allah taalar, najaiz torika loiyóre solibo de, zena goríbo de nizor maa de babar sámne, e maa de babaye fesar moto sai tákibo, nauzubillah. Góre góre zenar rasta, góre góre najaiz torikar rasta, iín beggún añára fesaye sai táki fán sai táki. Hoibar kessú nái, mana goríbar kessú nái. Woli boni giyói, maa ónor foriyó, baf ónor foriyó, maa de babar kómota ar nái. Ehón buró ói giyói, íbar honó kine belu nái, ehón aññí zeén hoói eén gorí solibá de. Eén hoiyóre fuain de zeén mone hoó, eén goré né náki no goré ze? E hoiló kiyamotor alamot ólor bútore ekkán alamot. Aró keén keén alamot ókkol añárar sámne muhaddisine keram ókkol bornona goijjé. Ahéri zomanar modde endilla ekkán cómoi aiyóre foóñsibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, mosjid bañdibo, lamba lamba cúndor cúndor mosjidor minara, bohú lamba dahá zaibo, cúndoijja dahá zaibo. Mosjidor bútore golile jannator ek tukurar moto lagibo, kintu musolli hom dahá zaibo. Beggín dahá za né náki no za de? Dahá za. Mere muhtaram dustó buzurgó, eén ekkán cómoi aibo, Kiyamotor alamat ólor bútore alamat. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zamai bouwor dormiyanor mazé maramari, dóradóri dite dite zobanottún zamaiye bouwore talak bair goríbo. E talak foijjé de yían zanonor fore, hótib sábor hañsé zaile, imam sábor hañsé zaile, mufti muhaddes sábor hañsé zaile, talak foijjé de yíanor mazé honó dóronor cók cuba nái, sondeho nái. Ó musolmanor maiyafua morotfua, bairor maincóre fac gorédde óile somazor mazé táito nodibo. Ehótolla zamai bou dunúzone sula goríyore dunúzonor mazkáne hotá yíanoré luwai félaibo. Luwai félar náki nofélar ze? Bout góror mazé luwaite luwaite foin aró óiye abar. Luwaite luwaite zamai bou duizone luwaite luwaite hotá yíanoré aró foindor malik boinné. Ekkón to buró óiyore songsare zibon háçaiyé. Foroborti dahá zar de yían keén zibon háçaiyé hoit fare né? Talak diya bout age fua maijjé uá, zeétto yíattó tilore tin talak diya za kén no goré de. Fotowa ekkán hontú loi aní ete soler iddu. E holo kiyamotor alamat ólor bútore alamot. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kiyamotor alamat ólor bútore arekkán alamat, ó fordanocin maa boinain ól, aññí edde góre góre dawot foóñsibo, maikor maiddom diyore dawot foóñsibo. Hótib óle jumar nomazor modde dawot dibo, tobligi sáti óle manúcor góre góre, duare duare zaiyore dawot dibo. Asor nomazor foriyó manúcor góre góre, duare duare, dorozai dorozai. Mogorifor nomazor foriyó mosjidor bútore somosto sáti ól loiyore, elakar manúc ól loiyore dawotor haz sole. Abar fojoror nomazor foriyó dawotor haz sole. Azinna binna en hono hádis nái. Añárar musolliyane keram ókkolor hanor mazé no foredde endilla hono hádis nái. Ó duniyar musolman ól, fañs wokto nomaz jamator sáte zodi hono musolmanor maiyafua adai goredde óile, musolmanor maiyafuainde góror bútore nomaz adai goredde óile, morotfuainde mosjidot zaiyore nomaz adai goredde óile, Allar nobi hádisor modde formar, ek ek hádisor modde ek ek bornona aiccé. E fañs wokto nomazor waste dai Allah taala moidane hácoror andaijja dinor mazé manúc ibálla jonnotot zonor rasta banai dibo. Subhanallah. Dolil banai dibo. Moidane hácoror ekkán lal kath hátor mazé dibo. E kathor mazé jonnoti leká tákibo. Ekmatro nomazi ólor hátor mazé aibo, ar benomazir hátor mazé no aibo. Ibálla najator usila bonibo nomaz yián. Kiyamotor moidanor mazé kath bonibo ar najator usila bonibo. Nobi ólor fore, cuhada ólor fore, nekkar ólor fore hácor óibo, alhamdulillah. Nomaz yián kiyamotor moidanor modde aññí edde onolla jonnotot zonor nur bonibo de bonibo, lait bonibo de bonibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádisor modde formar, عن بريدة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. Allar nobi formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze musolmanor maiyafua morotfua, hás goríyore musolmanor morotfuainde zodi ratiyar nomaz mosjidot zaiyore fore, mogorifor nomaz, ecarar nomaz, fojoror nomaz, zinor mazé andaijja lahek, fojoror nomazor mazé zaite andaijja, mogorifor nomazottún aite andaijja, ecarar nomaz zaiteyo andar, aiteyo andar. E andaijja raittar nomaz zodi hono manúc ratiyar nomaz un zodi tela adai goredde óile, Allar nobi formar, manúc ibare kiyamotor moidanor modde nomaz yiánor binimoy jonnotot zaibálla Allah taala hedayotor nuror gúcona diye, subhanallah. Ibare foripurno kamel nuror Allar nobi susongbad, kúckhobori zanaiye, subhanallah. Onno rewayetor modde asé, Fañs wokto nomaz zodi thík moto adai gorédde óile mere muhtaram dustó buzurgó, íbar gattú endilla goríyoré guná zori zaibou, zendilla cítkalla gasottún fata zori zagói, uggúa fatayó baki no táke. Yíayo fañs wokto nomaz foredde óile manúic íbar córilottún endilla gorí guná maf gorí felaibou, zendilla cítkalla gasottún fata no táke, zendilla sorattún, nohórottún azinna binna fañsbar gusól gorédde óile manúic íbar córilor mazé zendilla sáta no tákibo, endilla fañs wokto nomazor usilai manúic íbar córilor mazé guná no táibo. Subhanallah. E hoiyé de hádis ón, aññí eddonar imam óle, hótib óle, fojoror nomazor mazé ekbar no, fojoror nomazor fore ekbar no, 10 bosór tákon de óile, 10 bosóror mazé hompokké fottíek din, fottíek din, sáptaye hompokké tinbar, tinbar aññí eddonar hánor mazé e hádisor bornona fúna za. Kuranor bani, hádisor bani, manúic íbar hánor mazé fúna zonor foreyó, tar foreyó manúic ól amol yián goríbolla rogbot no aibó, mere muhtaram dustó buzurgó. E hotá gán buzáibolla sai, kiyamotor alamot ólor bútore arekkán alamot, ze bicói loiyóre gónda ke gónda boyan goríbo, tobligi sáti saileyó bicói yián loiyóre boyan gorér, hótib sáhebor zobanottún saileyó yián loiyóre boyan gorér, imam sáhebor zobanottún saileyó yián loi boyan gorér, cúkkurbar jumar nomazor ageyó boyan yián gorér, zoban diyóre yián boyan gorér, yiánor boyan fúinte fúinte añár hánor mazé tali lagaibar ottó aiyér goi. Kintu zoto fúne toto manúic íbar aste aste kolob ziyán asé yián gumra boni zagói, nauzubillah. Ze hotá barbar fúne, barbar fúne, barbar fúner bicói yián, yián háram, yián hálal, yián háram, yián hálal, ziyán háram hoór, yiánor bebsai aró beci bari zargói. E holo, هذه علامة من علامات يوم القيامة. Kiyamotor alamot ólor bútore arekkán alamot. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, manúic ól nejat fonor honó torika dehá no zar, hálasiyot fonor honó torika dehá no zar. Cúkkurbar din jumar nomaz foredde íbar moksód ói, Allah, e nomazor wasite zeno moidane hácoror musibotottún nejat mile. Rastar mazé boi boiyóre fiça besedde, cák besedde, am besedde, torkari besedde. Íbar moksód, aññí 100 thiañ, 200 thiañ, 500 thiañr besa kina gorí, 200 thiañr lafaman óiyore, añár fuaindolla háiddor bebosta gorí, aññí uggúa jonnoti boni fán. Fuaindor hók adai goríbolla, bebsayi ól bebsa gorér, madrasa óle madrasa gorér. Allar hók adai gorí moidane hácoror mazé musibotottú basibólla, najat faibólla. Duan gorédde íbayó, besa kina gorí, bebsa gorí, bou fuar rizik talac goríyore, bou fuaindor hók adai gorí kiyamotor maçor din musibotottú basibólla. Tóile hár ekkán amolor fisóne ki asé? Najator moksód asé añárattú. Fañs ottó nomaz foitté zadde mosjidor mazé, íbayó kiyamotor maçor din e nomaz yián najator usila bonibólla no ze. Sódka gorédde ki usila bonibólla? Najator usila bonibólla. Gorib miskin ókkolore muhábbot gorédde najator usila bonibólla. Fori no farer, hái no farer, loi no farer, eilla manúicoré foribar bebosta gorí der, háibar bebosta, loibar bebosta, cikissá horosor bebosta gorí der, biyaraimmaré, beggúnor moksód óilde najator usila bonan kiyamotor moidanot. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Hazrot Uqba bin Amir rodiyallahu ta'ala anhu boyan formar, قالوا يا رسول الله, sáhabaye keram ókkole Allar nobittún fusár goijjé, Allar nobi Muhammad, hon amollan goille najat faiyum, ما النجاة يا رسول الله؟ Hon amollan goille kiyamotor moidanor kothin musibotottún, boyabohottún, bifodottún añálla bóliyore najat bonibo, añárálla najat bonibo, hon amollan goille yián amollan ekkán añáráre dahái do. Sáhabaye keram ókkole zeéñtte fusár goijjé, Allar nobi muk diyóre nomazor hotá hoit faitto, Allar nobi muk diyóre tobligor hotá hoit faitto, Allar nobi muk diyóre mere muhtaram dustó buzurgó, gorib ólore sodka goronor hotá hoitó hoitó, Allar nobi muk diyóre yetim miskin ókkolor kafalotor zimmadari loibar hotá hoi faittó. Ín beggún zodiyó najator usila bone, tobligor ham goilleyó najator usila bone, madrasar mazé diuti dileyó najator usila bone, talebe elóm bonileyó najator usila bone, dandahor gór, bandahor góror kús-kobor loileyó najator usila bone. Ín honó najator usila no bone de no, ín eddahottún najator usila bone. Kintu añí donore Allar nobi sahabaye keram ókkole zeéñtte fusár goijjé, tinnan amol deháiye najator usila bone de dami dami. Ere bútore ek nombor, Allar nobittú zeéñtte fusár goijjé, Allar nobi formar, "أمسك عليك لسانك." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sahabaye keram ókkolore ki formaiyé de hoit faro né? Onor Allar nobir hañsé zeéñtte najator rasta tuwai, Allar nobi hoódde ek nombor, foila nombor mazé, ó Ukba bin Amer, ó sahabaye keram ókkol, tuáñrar zibba ziyán asé yíanore tuáñra kontólot rakó, hefazotot rakó. Zibba ziyán asé, yían zodi hefazot rakí dóile, Allaye zibbar wasatai manúic íballa kiyamotor moidanor mazé najator usila banai dibo, subhanallah. Hadisor modde asé, "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة." Ó fordanocin maa boináin ól, esposto hadisor modde bornona der duiyan jinisor zamanot, duiyanor mazkanor corom zagar hefazot, e zaga yíanor amanot. Ar dui huñçor mazkane ze zibba asé, e zibba yíanor zodi honókiye amanotdarir zamanot de dóile, añí nobi Muhammod yó manúic íbar kiyamotor moidanor modde sufaricor zamanot dilam, subhanallah. Sufaric gorí jonnotot zaibolla añí yó tuáñlla sufaric gorí diyánor zamanot dilam, subhanallah. Tóile buzá zadde mere muhtaram dustó buzurgó, e zibba yíanore hefazot rakón, zibba yíanore kontólot rakón, zibba yíanore onor kabur mazé rakón, yían eto boro ebadot. Moidane hácoror modde foijjonto añí donolla najator wasita bonibo. Allaye maf gorí donor usila bonibo kiyamotor maidane. Ar duniyar zominor mazé zedún musibot añára dekí, beggín kiyór harone? Zibbar harone. Théng sossaraile ki hoó de? Ek biyózza, dui biyózza hoó deri. Ar zodi muk sossorai dóile, yíanor céc kum nái, sima nái. Ei zibbar harone bohú manúic duniyar zominottún fuzzín dóri siñor banai giyé de asé. Age maramari náki dóradóri? Age haçahaçi náki maramari? Maramari, dóradóri, haçahaçir age fitna asé, zibbar fitna. Etolla Allah Kuranor modde formaiyé de, "والفتنة أشد من القتل." Óde kotol goron yían añára mone gorí de bout boro ham. Hé, yían bout boro ham, thík asé, kintu yíattún aró beci boro ham óilde haçahaçi dibar age, suri maramari dibar age, muk diyóre hotár maiddom di age hoziya bazon, fitna bazon. Age hotár maiddom di fitna bazai di, intu aiccé de na góror bútottu suri, intu aiccé de na góror bútottu do, intu aiccé de na góror bútottu fistol, intu aiccé de na góror bútottun gulail, handa. In fore aiccé de, kintu age muke muke ki ói giyói? Fitna cúru ói giyói. Etolla Allah taala formar, "والفتنة أشد من القتل." Kotol gorónottún aró sobsaite boyonkor, beci kothin yíanor nam óilde fitna. E fitna yían foila sátor mazé hát diyóre cúru ódde no, théng diyóre cúru ódde no, kolob diyóre, matá diyóre, sók diyóre cúru ódde no. Foila sátor mazé cúru ódde zaga yíanor nam óilde zibba, yíanor nam óilde zoban. Mere muhtaram dustó buzurgó, bohú góror mazé maiyafuaindor sókor faní forer, nakor cíyon meçit forer, sókor faní meçit forer, ekmatro zibba yíanor kontólot no rakonor harone. Bohú maiyafuaindor zoban doraz, e zoban dorazir harone maiyafuar zibba háraf ónor harone, maiyafuar zibba yíanore hefazotor mazé kontólot no rakonor harone, e zibbar harone morotfuar zobanottún talak dite bola zuri óiye. Matibi né no matile, tor ehón hoóira. Matilé toré hoóira. Ó no matitó hoóidde, toó mate, no matitó hoóidde, toó mate, tóile ek talak. Toó mate, arek talak. Toó mate, ebbe tor maar nam, bafor nam dóriyóre hoóidde toré tin talak. Ar hodún hoó de tin talak diba de huzur. Aññí kosóm gorí hoóidde maar nam no dóri né, bafor nam no dóri huzur. Basi farim falla. Talakor mazé maar nam edde bafor nam corto noó. Buijjó né ze? Talak foribólla maar nam edde bafor nam ki noó ze? Corto noó. Zibonolla mone rakíban. Talak íte gasóre dedde niki? Íte gúm gasóre dedde niki? Talak íba? Talak íte ekmatro donor malik óile ítar bibiré. Ar zonor bibiré zodi óittor házar dine zodi talak de, honódin talak foribó? Íbar bibiré dedde tohón talak foribó. Tui ítar bibiré no de hári diyé de. Toi nam ká dóra óitto eçé? Eçé nam dóri tayin ká gora óitto, tui yián guccár sáte aiyóre talak diyé mane ítar boure diyé diyé, eçé maar nam honó dorkar nái. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, ei zibbar harone ze zibon songini maiyafua, onor cúndoijjor muhábbotor harone Allah taala ekkán kuduroti torika loi ekkán muhábbot kayem gorí diyé. E muhábbotor wasitaye onor góror modde maa baf beggún felai, bái boináin beggún felai onor góror mazé aigiyói. E zibonor songini banaiyó, zibon songini banaiyó, musaferor sofor, endilla soforor fuañijja banaiyó. E maiyafua íba duniyar zominor modde ehtemamor sáte zodi zibon háçaiyé de óile, ezzone arezzonor hédmot gorí, Allah pak Robbul Alamine moidane hácoror modde yó Allah taala izzot diyóre jonnotor bútore e maiyafuare húre ainor sordar banai dibo. Subhanallah. Samainno zibbar kontólot no rakonor harone, zibbare nizor andare no rakonor harone, hefazotot no rakonor harone, onor etodinna bibi sairgúa, fañsgúa, sóuwa, sáttúa fuain loire zibon háçaiyé de, eto morotfua, eto maiyafuar maare one talak diyóre duniyar zindigi ziyán asé yíanore borbaitta zindigi banaiyé de banaiyó, kiyamotor moidanor mazé yó íbare beizzoti uthaiba, tuñí yó beizzoti óiba. Ó musolmanor morotfuain ól, kiyamotor maçor fore zeéñtte jonnoti wala jonnotot faisala óibo, tuáñr bibi zodi hono harone jonnotot goille de óile, tuáñr talakor harone tuáñr bibi tuáñr songinittún alada ói zaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, ó musolmanor maiyafua morotfua, prai góror mazé maiyafuar zibba ziyán asé, yíanor tezir harone morotfuattún dilor mazé, matár mazé, kualor mazé, endilla nakor mazé guccá zagói. E guccár harone, maiyafuar zoban dorazir harone, aññí donor góror morotfuainde thencon goríyore mukottún talak bair goré. Eto boyonkor cobdo, kintu halal. Abgadul halali ilallahi talak. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, halal jinis ólor bútore Allah beci guccá de cobdor nam óilde talak. Talak halal né naki haram ze? Halal. Talak halal né naki haram ze? Halal. Halal cobdor bútore Allah beci guccá de uggwá cobdo, íbar nam óilde talak. Halal thík asé, kintu bela zorurot de óile Allah beci guccá. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, aññí donor zibbar kontólot no rakí de etolla, zibbare aññí donor hefazot no gorí de etolla, aññí donor zobanottún erimma hotá bair ór, maiyafuar zibbare kontólot hefazot no raké de etolla, e camittún endilla boro boro hotá bair ór, ze hotár harone maiyafua sar ciro zibonolla háraf boni zargói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaye, bohut dhoilla bohut dhoilla nek amol ól aññí donor góror bútore asé. Iín ekkán dahái no de, sorboprotom ziyán aññí donolla muktozaya hal onuzai zorurot óibo, yíanor hotá hoiyé de, amsik alaika lisanak. Ó sahabaye keram ókkol, tuáñra tuáñrar zibba ziyán asé, yíanore tuñí rukí rakó, yíanor zimmadari boni zagói, yíanore tuáñr moto gorí solo, tuñí zibbar moto gorí no soliba. Tuñí zibbar tabe no boinno, zibbare tuáñr tabedar bano. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin maa boináin ól, zibba ziyán asé, yíane manúicore hañdaiyó fare, añcáiyó fare. Zibá ziyán asé yíane zendilla neka kobil to hoiyóre kobul háit fare, acáit fare, biyar górore foór banait fare. Endilla biyar gór yíanore abar hañdaiyó fare, fura somazore yó abar hañdait fare. Yíanor nam óilde, endilla cókticali yíanor nam óilde zibá. Etolla Allar nobi hoó, "أمسك عليك لسانك." Ó sahábaye keram ókkol, tuáñra tuáñrar zibbáre kontúlot rakó. Mufassirine keram ókkole tofsir goitté zai hoódde, tofsir goitté zai hoódde, bortoman cómoi ei zibbáre kontúlot rakédde honó manúic zodi dehá zadde óile bortoman cómoir sobsaite boro buzurgo, subhanallah, sera buzurgo, zibá zibbáre ki rakíbo? Kontúlot rakíbo, hárami jinícottún basai rakíbo. Erfore mere muhtaram dustó buzurgo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "وليسع بيتك." Ó sahábaye keram ókkol, Ukba bin Amer, dui nomboror modde najator usila bonibolla añí tuáñre amol dahái diyan ki hoit faro né? Fottí uggúa insanottún íba tákibolla ekkán zaga asé né náki nái? Hár kisimma maincóttun, íba Mog óliyo, zalem óliyo, ducmon óliyo, sur óliyo, dhahait óliyo, boddin óliyo, dindar óliyo, dami óliyo, bedami óliyo, fokir óliyo, gorib óliyo, tuáñgor óliyo, íbattú ekkán tákibar están asé náki nái ze? Hár uggúa moklukottún ekkán tákibar ki táke? Están táke. Mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin maa boináin ol, están ziyán asé yían onolla najator usila bonibo, hoóñtte hoit faro né? Onor haz zeéñtte céc ói zaiboi, ebadot zeéñtte hótom ói zaiboi. Ó musolmanor morotfuain ol, najator usila bonibolla e amollán kiyal rakíba. Namaz fora zeéñtte céc ói zaiboi, ratiyar namaz zeéñtte céc ói zaiboi, dinor namaz zeéñtte céc ói zaiboi. One ze ham goríbolla giyó, fuzi aindar ai rozgar inkam goríbolla giyó, yían céc ónor fore fore tuáñr góror mikká zonore tuñí lazem banailo. Tuáñr góror mazé zonnán tuñí ki banailo? Lazem banailo, tuñí ar bar kúlite no táikko. Betailla óile mobailor mazé wan bes né ki kéla hoódde, ín hozzone kélattó? Fulic aiccé aró, ín duñri dai. Ó gom mikká asó dé, moulovi sáb, toulovi sáb, amir sáb, tamir sáb, gom, dhaktor, mastor, ítara ítara deikké. Fulice aiyóre mobail ítara loi giyé. Dóra foitté dé onno dóri no fare, kintu mondu zin foijjé, dóri giyé. Mobail kúlo. Kúli dekér dé ki eçe kéla asé. Eçe software asé kéla de. Game kéla de software asé. Eçe group kúille de group asé. Ekkán no ekkán sodor bodor ham hát táke de táke. Iya ki hoó de, hawai hái bogar fondot bazai di. Har na montu aiccí, onno sinta gorí soón. Íbar zoruri haz céc gorónor fore toratori goron no zade etolla. Hái giyé hodúne, bazi giyé ar zon. Cúdu tai no, maramari zodi ódde óile tin muwát, sair muwát ze honó zagat, eçe yó betailla óile todonto komiti zette aibó, fulic zette aibó, armi, rep zette, PBN fulic aibó, to hodúnottu fusár goijjé ítara bazi giyé. Asól din dai óine, zin accíl ín bazi giyé. Gúrai sailé, onor hassán one céc goríyore, duruto Allar nobir hotá onuzai onor góror mazé onor no golón goijjé tolla, e musibottán onottú matát luwa foijjé. Ete fulicor átot dóra foille ekkántun ekkán bazi beça, ar eibar basi aibar suzuk nai. Ekkántun ekkán musibotot fori zaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, ó fordanocin maa boináin ol, ó musolmanor morotfuain ol, añí edde onek góror bútore zamai bou dormiyanor mazé façafaçi maramari hoziya. Emon honó din nai, emon honó ratiya nai, soledde halotor mazé, góror mazé hoziya nai, en honó thaim nai. In beggúnore sinta gorí sailé, bouwóttun zamairore obiccac aigiyói, nabiccac aigiyói, ecárar namazor fore, manúic beggún ecárar namazor fore góror bútore aiyóre góloi goi, mere muhtaram dustó buzurgo, folanar góror manúic íba namaz fori aiyóre góror doroza kúlto hoiyé de, añár nizor hane fúnilam. Ó cami, tuáñr fore 1 bosór no, bohú bosór foijjonto zibon haçailam. Aziya 8 bosór foijjonto dekílam, tuáñre honódin ecárar namaz foriyóre góror mazé aiccó de no dekílam. dekílam, hoito 12ta, hoito 1ta, itún raitta ki goijjó de ekkán bistarito hoó. Nizor bibiye nizor zamaittún hotá yián fusár lonor odikar raké né náki no raké de? Kiyá? Allah pak Robbul Alamin zedin óite loiyóre neka kobiltu, kobiltu, neka kobul goijjó né, kobilta kobul goijjó né, kobiltu kobul goijjí. Mere muhtaram dosto buzurgo, e hotágan hoi félaiye, ekzonottú arekzonor hók adai gorónnan lazem ói giyé, foroz ói giyé, wajib ói giyé. Maiyafuar cáhida zodi gúm zonor fore fore nizor zamair muhábbot zodi kolbor mazé zomedde óile, ó morotfua, onottún onor bibire ecaror nomazor fore góror bútore cómoi donnan lazem óibo. Rait 12ta baze, 1ta baze zeéñtte one duanottún marketottún aiyóre górot goliba. Ó musolmanor maiyafua morotfua, onor bibir gúm báñgibo de no, onor bura maa táke de óile, bura baf táke de óile, dunozonor gúm báñgibo de báñgibo. Cúñço cúñço masum bacca táke de óile, inor gúmo báñgibo de báñgibo. Danda hor gór, banda hor gór, kúlte zodi deri gore de óile, lati gucá kil zodi dorozar mazé diye de óile, bolok tiyar manúic beggún sonki uçíbo né náki no uçíbo? Idún guná loiyóre one zeéñtte gór goliba, mere muhtaram dosto buzurgo, rohomotor feresta zun asé, un onor mikká muhábbotor nozore no saibo. Onor góror bútore maramari, dóradóri zeéñtte cúru óibo, ó musolmanor maiyafua morotfua, tohón ó fordanocin maa boináin ól, onor zamai zibá asé, íbattún zibba ze asé, yián hórkot gora foribo. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, in beggúnor mosibot ziyán asé, yián hontú aiccé zodi aññí edde yián talac goitto sai, ze bibi zibon bór añáráre asta raikkíl, muhábbot bálobaca raikkíl, manúic ókkole haçiyóre buzáito sailé foijjonto buzát no aito. E maiyafuar dilor bútore ek raitor bútore bútore tuáñr befare hosara aibo né náki no aibo? Adá raitta 12ta baze aiyór hontú. Táile mere muhtaram dosto buzurgo, Imam Gazali rahmatullahi alai tinnan jinis aññí edde onore, pitibir manúic ólore buzíbolla buliyóre aññí edde onore buzái diyé, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua. Ere bútore ekkán óilde Allah pak Robbul Alamin onor ekkán gór diyé, biya cádi goijjó de óile onor nizor gór asé, bibi asé, ar no óile maa asé, baba asé, bái boináin asé. Ze góror bútore golonor fore fore óite loiyóre suabor thal, golibar cómot salam diyo, yián ekkán suab. Golibar cómot maar nozor foilló, babar nozor foilló, babar mikká saibar cúzuk óiye, maar mikká saibar cúzuk óiye, fuain táke de óile fuaindor mikká saibar cúzuk óiye, bibi táke de óile bibir mikká saibar cúzuk óiye, bái boináin táke de óile bái boináindor kús hoibar loibar cúzuk óiye, in beggún onor amolnamar mazé sodokar suab leká ói zargói, subhanallah. Ehótolla ratiya zodi hono manúic zodi nizor zorurot céc gorónor fore zodi lamba lamba cómoi kaçá de óile, cúdu duniyabi musibot aibo de no. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ratiya zeéñtte surjo dhufi zagói, bel guli zagói, cóitan zun asé, in beggúnor bola razotto boni zagói. Kissú manúic asé de, dinot óile rasta no deké, raitta óile íbattú rasta beggín mugosto. Iín óilde cóitanor dustó, cóitanor ahbab ól. Zedún bút ferot ókkol asé, cóitan ókkol asé, unottún bóle bel golonor fore fore dhobol pawar ailógoi tarár córilor mazé. Dhobol pawar ailógoi tarár córilor mazé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, e ratiya to cóitan bera, bút bera, endilla ferot bera, hadisor modde asé, ó musolmanor maiyafua morotfua, onor cúço masum bacca, íbare mogorifor nomazor fore one kúla akacor nise bair no goijjó. E mogorifor bel golonor fore fore bóle, cóitan bóle rastai rastai, fote fote, batacor maiddom diyóre gúrat táke. E cóitanor probab, bút ferotor asor probab ziyán asé, yían onor cúço masum baccar bútore foronnan sombabona asé. Ehótolla ó fordanocin maa boinain ól, aññí edde onor sóço sóço masum bacca ókkolóttun cómoi cómoi endilla biyaram, ziyán dhaktoror hañsé zaileyó dóra noforé, niyana burir hañsé zaileyó dóra noforé, honókiye dóra noforé. Yián óilde ekmatro mogorifor nomazor fore andaijja raitor mazé bel golonor fore, surjo dhufi zonor fore, onor bacca hono, bacca dhoóñr zibá asé, baba hono hañdor loi, maa hono hañdor loi, fuazor fua zin dhoóñr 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 asé, boro boro asé, iín hono hañdor loiyóre beraiyé né náki no bera saiba. Kiyá? Ratiya cóitanor eriya, bút feretor eriya, jinnator eriya. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu asmani musibot, duniyabi musibot, gorí giyé ekzone, bazi giyé arekzon, hon hon accíl, duanor mazé folana accíl, folana accíl, folana accíl, íte deikké, íte zane, dhaibar dari no fare. Dhaibar cúdu ki goijjé dé, salai loi giyé dé, hothíya 50 thiañ, musorottú hothíya 30 thiañ, ekkettú hothíya 40 thiañ, zaiba né zaiyum, aiyé uiththé, maijjé dé dhibár matát turi, hone besara mosjidot turi. Tui asós fela noóile tui kella matát uggúa háili. Tóile e besara uá etó musibotot, bifotot, oinno kiyóttin aró zara fusár gorá ibáttun aró beci ói zargói. Kiyá? Ibá fóñra accíl dé etollá. Ibá ziyañta asé dé etollá. Moroiya mori giyói, dóiya dá giyói, asé dé bari zargói. Yá yó raitor mosala ki? Ó musolmanor maiyafua morotfua, siyasi óle, fulic óle 24 gónta mehénnot gorédde, e ratiya zune nazaiz torika loiyóre lorasora goré, hórkot goré, iínoré hoctho dibólla, iín tuáibolla tará ki goré, fikir goré, ére bútore hodún gom mikká manúic asé dé, iín muntu zaiyóre bifodot fori zagói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, córiyotor címa, ecaror nomaz céc ói giyói, "Walyasa baituk", Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ratiyar sobsaite boro ham óilde tuáñr córiyotor bidán onuzai nomaz foron. E nomaz san céc ói giyói, Allar bonda, tin muá zaiyóre gom no mare, sair muá zaiyóre gom no mare, rastar mudot zaiyóre gom no mare. E rastar mudot zaiyóre gom maredde óile hoito nazaiz torika loi maiyafuaindór loi hotá hoó foribó, hoito nazaiz torika loi aññí edde onottún mobailor mazé gan sai sai táka foribó, hoito aññí edde onottún nazaiz torika loi suredde dhaháit loiyóre songjukto ówa foribó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, raitiyar nomaz céc gorónor fore, dinor bela onor fuaindór ai ruzgar gorónor fore, songe songe "Walyasa baituk", onottún gór tákedde óile toratori góror mikká roona diba. Allaye onore samai musibot, zomini musibot, hawai musibot, zoto dhoilla musibot asé, min shururin nas, manúicor córarotottún, wa min shururis saraqa, suri gorónar córarotottún, wa min shururi qati'it turaqa, endilla dhaháti musibot, suri musibot zon asé, iín beggúnottún Allah taala onor hefazot formaibo, hefazot formaibo de formaibo, moronor fore moidane hácoror modde najator usila bonibo. Subhanallah. Ek nombor ki faidé de? Ek nombor zibbare ki goron? Hefazot goron, hefazot. Bout giyani manúic dehá za, mojlis gura céc ói giyé, hoór no mate. Buddiman manúic. Bout programot dehá za, neta, keta, bout salak sotur asé, hono ki hoór no hoór, cupcap nizamot tákibo. Buddiman manúic. Man kasura kalamuhu kasura golatuhu. Ze beci hoibo, beci matibo, ibattú golot óibo, búl óibo. Salakkin Abu Zaid Surudir moto ficcá tákibo. Ehón no matibo, ziyón mata fore yían matibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, saiyó abar no matito hoile ók hotá to no matibo saiyó. Kitafor bútore leikké de, "Hazihi khiyanatun minal khainin." Khiyanot ókkolor, khain ókkolor bútore ekkán khiyanot, amanotor khiyanot, ziyán mata fore yían no maton. Zeçé zeçé subi sab goille somosya asé, iman to zaibo, betaille óile iman zaibo. Tallai obosta buzí ziyán mata fore yían matiba. Ar osubida dehá zar, "Man ra'a minkum falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, wa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika ad'aful iman." Suzuk dehá zar dile, onottú zodi pawar tákibo fán lage dile, át estemal goriba, át bebohar goriba. Dehá zar de ki ehón fuaye foijjonto babar gaar mazé át tule, tóile ar áte kessú hoibar asé né hono? Át bad. Ehón zibbá di saáiba, zibbá di honó kondhúlot raká za nái. Dehá de zibbá di hoileyó foi añçár uán bicí hoó. Tóile zibbá ye baat. Mone mone hoibó de, "Allah, yián ekkán háraf jiníc. Allah, aññí dilor bútottú yiánoré nafosóndo gorí. Allah, e manúiccáre hedayot do." Mone mone dua goríban, gírína goríban hazi yiánottú. Táile onor iman asé de yiánor forisoi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí onottún asmani musibot, zomini musibot, hawai musibot, manúicor fokkóttun musibot, zoto dhoilla ferecani asé, somosto ferecanittún basiyóre kiyamotor moidanor mazé najator usila banaito mone hoódde óile, dui nombor amol, foila nombor amol zibbare hefazot goró, erfore óile toratori onor zorurot saranor fore onor góror mikká rowana on. One target gorí soón, azi óite loiyóre one moron foijjonto, otóba cúdu ek sáfta, ho sáfta? Cúdu ek sáfta, onor iín ekká one uggúa test gorí sai faribán, onor iín uggúa one tojoroba gorí soón, ek sáfta onor zoruri haz céc, cúza gór, zoruri haz céc, cúza gór, namaz céc, cúza gór, fuaindor hamai céc, cúza gór, tin muái bad, sair muái bad, duanor síço bad, hár kisimma najaiz torika loi mocuwara bad, beggún bad di cúdu góror lazem banailo. Allar nobir hadis onuzai murubbiyane keram ókkole, zun aslaf hozrot ókkole formaiye, Allaye onore sáftar bútore Allar woli boniban de onore alamot dahái dibo, subhanallah. Allar woli keéngori boniban de onore alamot dahái dibo. Erfore tin nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, "Walyabki ala khati'atik." Ó musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa boináin ól, zibbare kondhúlot rakí no fari, zamai bouwor dormiyanor mazé maramari, haçahaçi, bisarok ókkole bisar goitto bóile, fulic sufare bisar goitto bóile, siyasi sare bisar goitto bóile, beggúnor samne dile 100 bákor mazé 90% foijjonto maiyafuar dóil. No matito hoilé mate, no saito hoilé sa, no uçito hoilé uçé, duiyán no hoito hoilé arekkán barai hoó, tinnán hoó. Ebar morotfuattú guccá giyé, ete zobanor mazé honó faṭṭi nái, ete tinnán mari diyé ekcán. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one zibbare hefazot goronor nosihat funonor fore, najator usila bone de yián funonor fore, zanonor fore, nizor zibbare kontólot rakí no fari. E zibbar harone añár zamaire aññí berijja banai félai, añár orire aññí berijja banai félai, añár oror zoban ziyán asé yián gail de de zoban banai félai, añár zamair zibba ziyán asé yiánor mukor forda félai di, aññí bibir harone tóile aññí ekkán boro gunar mazé camil ói giyói. Ó musolmanor maiyafua morotfua, abar hono hono góror mazé cúddor maa de babar bútore emon duc táke, ze fuain maa de babar hasolotor harone fuain ine zibba ziyán asé yiánore háraf banai féla. Bout maa de baba asé, rastat zai, tin rastat zaiyóre fuaindor bonna goré náki no goré de? Ekka gorí samanno óiye, ete tin rastat zaiyóre hañdi hañdi buza. Asóle yián thík noó, córiyotor bacáy. Kiyá? Allah zodi onottú fusár goré kiyamotor maçor mazé, ó banda, hañdito laiggós laçí dóri tin rastar muát, sair rastar muát, ki óiye de? Tohón one hoiban de, Allah, añár fuainde añáre no saádde. Zodi fusár goré kiyólla hañdós aró hoó sai, tohón onor dañí hoiyum de, Allah, añár fuaindóre tui hosto gorí lalon falon goijjí, ehón añáre félai giyói, añáre fokir banai, miskin banai di, magoiya banai di, añár fuain añár fuáñre nai. Allah zodi onottú fusár goré, fuaindór baruwan hók accíl, hoón adai goijjó sai, ekkán ekkán azira de sai, feresta ókkole lekó sai, hoón hoón adai goijjó sai. En hoódde óile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde one baba kualar, maa kualar, tin rastar muát boi boiyóre fuaindór bonnai gorír, rastat zai zaiyóre fuaindór háraf hotá bornona gorír, ói fuaye añáre no sar, ói maiyafuaye añáre no sar. Thík asé, maa baf zendilla háraf óibo, ó fordanocin maa boináin ól, ولو كان أبواهما كافرا ومشركا ومنافقا ويهوديا ونصرانيا. Ónor maa de baba zodi Yuhudi óileyo, Kiristan óileyo, Bouddo óileyo, ónor maa baba zodi kafer óileyo, ónore biyaiye de maa de babar muúntu óne honodin beyadobi asoron gorí no faribá. Yíanor zagar mazé yían alada asé. Kiyamotor maçor dine fuain dóre maa bafore naformani goijjé de etollá, maa bafore beijjoti goijjé de etollá, yíanor ekkán alada sual goríbo de goríbo. Kintu maa de babattún sual goríbo, ó maa de baf, óne ónor fuain dór hoón hók adai goijjó, iín ekkán házira do. Kitabor bútore formar, e maa de baba zodi fuain dór hók cóñço táite adai gorí gorí beggún giyé de óile, e maa de babattún moribar cómot yó, moribar age yó, moronor fore yó honodin hañda no foribó. Ónor hók zodi óne balek óibar age age zodi ónor fuain dór 12wán hók zodi adai goijjó, e fuain dór torbiyot óite loiyóre, fuain dór talim óite loiyóre, Kuranor talim óite loiyóre, fuain duniyar zominor mazé aiyónor fore fore, dan hanor mazé azan, ban hanor mazé ekamot, erfore buzurg ókkolor sabaiyar jinis sabaiyóre, otóba modure ónor matainnal loiyóre fuaccár zibbar talur mazé, ór talur mazé bazai diyóre tahanik goron. Erfore e baiccár 7 din furaiyé de óile akika don. Baiccár ekkán cúndor nam rakón. Baiccár matár zul asé, sul zul asé, ónora eñrai felon. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, baiccár akika adai goronor fore, baicca zeéñtte aste aste hotá hoi zanibo, aste aste zeéñtte córiyot buzibo, maa de baba sinibo, e baiccar aste aste torbiyot diba, erfore baiccar aste aste talim cíkaiba, erfore baiccar nomazolla óne talim diba. Eke eke 12wán foijjonto, 13wán foijjonto somosto hók adai zodi aññí edde óne goijjé de óile, óne moronor fore zodi fua gaza kór boinne de óile, cúd kór boinne de óile, yaba kór boinne de óile, endilla gúc kór boinne de óile, zena kór boinne de óile, ónor hók óne adai goijjé de etollá, itar nosib fáça de etollá, itar guná ite hamar. Ónor hók óne adai goijjé de óile, Allaye ónor koboror bútore bindu foriman musibot no foóñsaibo. Etollá mere muhtaram dustó buzurg, no hañdiyo. Tin rastar muúntu zaiyóre góror hotá no buzáiyo. Fuaindor hotá maincóre no buzáiyo. Ónor fua loiyóre óne aziya noóile háilla gúm ói zaiba goi. Ónor góror femilir somporke manúic ókolottún háraf dárona ai zaiboi. Etollá mere muhtaram dustó buzurg, aññí edde ónor zibba yíanore kontúlot rakí no fari. Etollá añárar fuain añárar matár uore uçí aigiyói. Aññí edde óne nizor zibbare kontúlot rakí no fari, zamai añár matár uottún aiyóre uinsa cúru goijjé. Añár uore añáre galali goríbolla baiddo ói giyé, bola zuri óiye. Añár amolor harone, añár sola sorittoronor harone, akhlakor harone. Etollá mere muhtaram dustó buzurg, ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde óne Allar nobir nosiyot onuzai kiyamotor moidanor modde najator usila bone de, ek nombor amol zibbare kontúlot rakón, yían aññí edde ónor bútore faa no za, gunar mazé camil ói giyé goi. Rati raibbar emon manúic asé, fozoror azan di de óile cóitane bóle manúic ínor sókottún aiyóre dhúlan de, zeno azanor awazor fore fore manúic ínor sókor mazé gúmai zagói, nauzubillah. En manúic asé, kelaite, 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 kelaite azan diyére lori sori boiyóre ziya ziyót asé yían mazé mucáre sói gorá diyére gúmot fori zagói. Fara de ki goré? Mucáre. Fara mucáre di, mucáre sói goré to, ze ziyántu fare yíantu boiyóre malikor gaáre hefazot goré. Tarfore aste aste gúm za malik. Uçódde hoótte, roidor gorom zeéñtte siri siri forer gaar mazé, gaa zeéñtte tenai giyói, tohón aste aste uçíyore gusól goríyore, hazot za fuli zargói, duanot za fuli zargói. Fozoror nomaz eçe gúmor bútore beggún foijjé ói giyé. Etollá mere muhtaram dustó buzurg, endilla manúic asé, sára rait hótom ói giyói, kintu nomaz ziyán asé yían adai no goré, bibir hók adai no goré. Etollá ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir hotá onuzai najator usila bone de amol, toratori górot zonor obbác aññí edde ónor bútore faa no za de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, cánti no óiyo, ferecani no óiyo. Allar nobi formar, "وليبك على خطيئتك." Óne búl gorí felaiyó félaiyó, no zano, no zaniyóre gorí félaiyó, zibbáre kundulot no rakó, zibba diyóre jahannamor rasta toiyar gorí félaiyó. Ó fordanocin maa boináin ól, ratiya góror bútore thaim moto no gúliyóre, rasta manúicor góre góre zaiyóre zenar adda gorí diyó. Raiter aibbar nas ganor mazé camil accíla, begana torika loiyóre maiyafuar loiyóre hotá hoóat accíla. Endilla amol goitté goitté zeéñtte onor córilor mazé kelanto aigiyói, gúmot fori giyói, nomás bad diyé. Ó musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde ebadotottún dur ói giyói, zibbar harone gunar bonda boni giyói, guna goróiya bonda boni giyói. Ratiya góror mazé toratori no gólonor harone boro boro guna gorí félaiye. Ocánti no óiyo. Allar nobi formar, ziín ói giyói íinolla ekka tin nomboror mazé tuáñra handa haçi goró. Tin nombor najator usila bonibálla Allar nobi Hozrot Ukba bin Amer sóho sahabaye keram ókkol zuún accíl, sual goijjé, beggúnore hoódde, "Walyabki ala khatiyatik." Tuñí ziín gorí félaiyó, búl ói giyói, duc ói giyói, hosúr ói giyói, iín beggúnolla tuñí Allar hañsé maf só, maf sailé, "Wa iza saalaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i iza da'ani." Allah hoódde, "Ó bonda, tuñí zeéñtte añáttun sual goríba, aññí tuáñr bek hañsé boni zaiyum bái, aññí tuáñre hañsóttun uttor diyum." Aññí Allar hañsé zeéñtte bonda tuñí kessú saibá, kessú dua goródde óile, aññí Allaye tuáñre aññí hámaká hámaká yiánor juab diyum, subhánallah. Dua gorónor fúañre fúañre, át tanonor fúañre fúañre tuñí Allah, Allah, Allah bar bar zikir goitté laiggó, bar bar illallah, illallah, illallah. Allah bóle kudurotor awaz di hoódde, "Bonda, ki hoódde ekká hoó na." Ze manúic beci ki goré? Zikir goré, "Illallah, illallah, illallah, la ilaha illallah, illallah." Mosjidor kunat boi boi, bout maiyafuain zane mosjidot boi boi ki goré? Zikir goré. Bar bar zeéñtte zikir gorát táke, tohón Allah bóle bar bar fusár goré, "Bonda, ki hoós na, ki hoós na, ki hoós na?" Bar bar añáre dhakór, "Ki hoós na?" Allah to buzít fare, tarfore yó feresta ókkolor maiddóm di pitibir somosto manúic ókkolore taalim de. Dó feresta ókkol sakki tákiyo, Allar bonda bar bar illallah, illallah hoór. Aññí fusár goillé tarfore yó illallah, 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 illallah zikir gorát asé. Íbar monor acá, dilor acá aññí fura gorí dilam, subhánallah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allah hoódde, "Ó bonda, tuñí añáttun soonor fúañre fúañre aññí tuáñr ebbe hañsé boni zaiyum bái. Añár hañsé dua gorónor fúañre fúañre ziyán saiba yían aññí tuáñre juab dibálla, tuáñre adai goríbálla aññí redi ói zaiyum bái." Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi formar, zibbáre kondolot rakí no faro, hefazot rakí no faro, guná ói giyói. Zibbar harone bibire galali diya giyé, zibbar harone maa edde babare galali gora giyé, zibbar harone maa edde baba fuaindóre, futor bouaindóre, beggúnore galali goijjé, zibbar harone netai kormi ókkolore galali goijjé, zibbar harone amir fokir ókkolore galali goijjé, zibbar harone tuáñgore goribore, goribe tuáñgorore galali goijjé, zibbar harone ekzone arekzonor loiyóre háraf asoron goijjé, zibba diyóre manúicor ontoror mazé agat goijjé, suri diyóre agat goillé, dhaktoror hañsé zaile ocúd banai dedde óile, sikitsa goredde óile, ziyán hóti ói giyé yían eddin na eddin bori aiyóre soman ói zagói. Zibba di zodi hono manúicore zodi agat diyé de óile, duniyar somosto dhaktor ól beggún dahónor foriyó, íba mori zonor foriyó, íbar fuaindóttu foijjonto agat yían bóle no bore. Hoódde añár bafore eddin galali goijjíl, añáttu monot asé. Añár bafore dhoóñr dhoóñr galali goijjíl, añáttu monot asé, aññí saittám no. Giyói, baf mori giyói, moronor foriyó gá yían ehón ki táigiyé, gará táigiyé. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, tóile zibba diyóre eto dhoilla gunár mazé camil ói giyói, ziyánor hono thík thíkana nái. Ratiya baire cómoi haçaite haçaite, dinor belai baire cómoi haçaite haçaite dhoilla bodhoilla gunár mazé camil ói giyói. Allar nobi formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, ehón ekká aññí Allar dorbaror mazé tuñí búl gorí félai de yíanolla maf só. Allar nobi formar, "Kullu bani Adama khatta'un wa khairul khatta'ina at-tawwabun." Guná gorónor Tar fore zettór guná goríba goró. Bortoman cómoyor manúic ókkole zendilla zendilla guná goré. Aññí eddúne fúni aiyídde hadísor wakiya, murubbiyane keram ókkolor wakiya, zoto dhoilla wakiya ókkol aññí eddúne fore hadísor modde asé, 99 zon manúic kotol gorónor fore arekzonore mariyóre 100 zon furai donor foreyó Allar dorbaror modde touba goríbolla zadde halotor modde rastar modde mara giyé de, rasta ziyán asé yíanore bák goríyore toubar mikká hañsí giyé de, hotólla Allah taala e banda íbar gunáre maf goijjé náki nogoré? E holo Allar cán, Allar mikká ze zoto zaibo, ek biyót zaile Allah e hát aibo, subhanallah. E hotólla mere muhtaram dustó buzurgó, endilla maze maze banda zeéñtte guná goríbo, guná ínottún maf saibolla Allah eddúnore maze maze ekkán dami cómoi milai de. Ó musolman, 12 mac aññí eddú onore Allaye diye. Ere mazkane hoddé ekkán macor nam Romodonul Mubarok. E Romodonul Mubarokor modde kiyó zodi rohomot sa, Allah rohomot dibo. Magfirot sa dóile Allah maf goribo. Najat sa dóile Allaye najat dibo. Abar en ekkán din diye, en ekkán rait diye, ze raitore Cobe Kodor buli hoó. E ratiya ebadot gore dóile Allah pak Robbul Alamin aró fozilotor hotá boyan goijje. Romzan tiya zun maf gorai no fari, e ratiya zodi onor sókottún sókor faní baire dóile, kitab ola formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, تتنزل عليهم الملائكة. Moribar cómot feresta ókkol onor fore aibo, yián ekkán alada bicoy. Abar sura Kodoror modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Hazrote Jibrail alaihissalatu wassalam, zoto feresta, asmani feresta só, zedún feresta ól asé, somosto feresta ólor sordar Hazrote Jibrail alaihissalatu wassalam. E Jibrail alaihissalatu wassalam somosto feresta loiyóre zominot aiyóre emon goríyore bosobas gore, zominor modde theng rakonor moto zaga no táke. Subhanallah. Ó musolman, one zeéñtte Cobe Kodoror ratiya hát tuli Allar dorbaror mazé dua goitto laiggó, feresta ókkol onor dhandha banda ottún aiyóre onor gaar mazé bazi táke, onor gaar sáte baijjé né náki no baze, yián keéngori buziba? Kitab ola formar, one hát tulonor fore fore zodi onor nam, ma edde babar nam dóronor fore fore onottún zodi sókor faní bair ódde óile, onottún buza foribo, onor gaa ziyán asé, córil ziyán asé, yián ferestar gaar sáte bazi giyé, subhanallah. Zibar córil ferestar córilor sáte Allah diyé de jisimor fore zodi insanor jisim zodi bazi zargói de óile, hodiba sókottú sókor faní bair óibo, sókor faní bair óibo mani feresta ókkole ze dua gore, سلام هي حتى مطلع الفجر, fojoror wokto foijjonto, fojor fade foijjonto salamotor dua, magfirator dua goribo hoiyé de, Allah tuáñre inor mustahik banai diye, subhanallah. Tóile ei Cobe Kodor bad giyói, Romodonul Mubarakor moto ufohar céc ói giyói, Cobe Kodoror moto dami thaim céc ói giyói, mere muhtaram dustó buzurgó. Erfor hoódde sói ruza rakó. Ei sói ruza edde 30 ruzar sáte mil háiyore, 36 ruzare eke 10 10 hísab goredde óile tohón óibo de 360 ruza. Allaye aññí edde onore eto cúndor cúndor mouka donor fore tarfore yó guná maf gorai no fare. Erfor hoódde, ó musolmanor maiyafua morotfua, en ekkán mac aiyóre foóñsar goi, ze macor nam óilde Zulhajja mac. E macor somporke Allah taala Kurane Kerimor modde formar, والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. Allaye hoekkán jinisor kosom háiyore Allah Kurane Kerimor modde bornona goijje. Allar nobir hadis onuzai Allah taala ze jinis yíanor kosom há, jinis yíanor bole somman aró beci bari zagói, subhanallah. Allah taala sura Fojoror modde háiye, e 10 ratunor kosom háiye, Zilhaj macor 1 tarik, 2 tarik, 3 tarik, 4 tarik, 5 tarik, 6 tarik, 7 tarik, 8 tarik, 9 tarik, 10 tarik, kurban gore de din yián foijjonto, e din inor, rait inor morjada baraito zai. Allah hoódde, "وليال عشر." E 10 rait inor kosom háiyore Allah e rait inor morjada, din inor somman barai diyore. Añí edde onore talim der, Allar nobi formar, Hozrote Abdullah bin Abbas, Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu boyan formar, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaye, Allar hañse 360 dinor mazé sobsaite beci amol beci fosondo ói din, zei dinor nam Zulhijja macor 1 tarik óite loiyore 10 tarik foijjonto. Inor mazé amol goron nam Allar hañse pitibir zominor modde añí edde onolla 360 din diye de, e ek bosóror dinor bútore sobsaite dami din e 10 din, 10 rait. Inot zodi hono ebe manúic ebadot goródde óile Allah banda íbar amolnamar dhabol sóab dibo, alhamdulillah. Ek ruza, ek ruza, 1 tarik rakíle rakó, 2 tarik rakíle rakó, 9 tarik foijjonto uggúa uggúa zodi añí edde one ruza rakít faridde óile, Allah taala añí edde onor ek bosór gorí félaiye de guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Onno bornonar modde asé, hono manúic zodi 9 tarikor ruza raikké de óile, agor ek bosór gorí félaiye de ek bosór gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Eto fozilotor hotá. Kitab ókkole sairgán añí edde onore torika dahái diye. Ek nombor óilde, e 1 tarik óite loiyore 10 tarik foijjonto hono manúicor hayat zodi duniyar zominot táke de óile, kofal zodi kúla ói giyé de óile, kofalor mazé ful fuiththé de óile, din ín faiyé de óile, ek nombor beci beci tahlil foriba, tosbih foriba, سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Zattún zoto dhoilla duaye, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Zattú zendilla tosbih aye, duaye, e duar amol goron, yián óilde ek nombor haz. Dui nombor haz, ruza rakón. Tin nombor haz, kurbanir thaim óile kurbani goron. Sair nombor haz óilde añí edde one Allattún beci beci guná maf son. E amol lói zodi beggún hono manúice zodi e 10 dinor mazé goijjé de óile, Allaye zendilla kosom háiyore 10 din inor izzot baraiye, somman baraiye, Rosule zendilla fozilotor hotá bornona gorí din inor morjada boyan goijjé, añí edde one zodi din inor mullayon gorí de óile, inor sáte mili de óile, Allaye añár izzotore sommanore barai dibo, subhanallah. Kurane Kerimor gelaf accíl de 25 tiya, 17 tiya, 18 tiya, Moge yó laitté, Morunge yó laitté, kafire yó laitté, Musolmane yó laitté, nicákuror áto baijjé, zuakuror áto baijjé. Iín zette 25 tiya, 30 tiya diyóre górot aiccé, Hólifar duanot ze zuzzam sílaiye Kuranor sáñte baijjé, Allaye morjada baraite, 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 hoto Kuran zendilla uzu sára dóri no fare, zuzzamor ottún dóri no fare, subhanallah. Zuzzamor foijjonto dóribolla ki banaite hoódde ya? Uzu banaite hoódde ya. Tóile e morjada, e somman baijjé de kiyá? Bála jinisor sáñte mili aiccé de tolla. Yá, yó mere muhtaram dustó buzurgó, samne aidde thaim inor mazé maramari, dóradóri, kúnakúni beggún bondó gorí, zamai bouwor dormiyanor mazé hoziya bondó gorí, maa fua, fuain, maa bafor dormiyanor mazé hoziya bondó gorí, hingsa, biddec, endilla ki hoóde bukza, adawot ín beggún bad di, befordogi bad di, endilla harami jinis ínottú basi zodi añára ekku Allar hañsé selendar ói, hoito Allah taala 10 dinor wasatai Allah añárar goijjé de somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Faijjum na de, incállah. Allah taala tamam pitibir musolmanor maiyafua morotfua, zeddúr foijjonto maikor awaz zar, hár uggúa musolmanor maiyafua morotfuare e hotá onuzayi zibon haçai, hás gorí zeddúr foijjonto maikor awaz zar, ó fordanocin maa boinain ókkol, Allaye onorar izzot baraiye, somman baraiye, forda yiánor harone Allaye cúdu onorare duniyait izzot wala no, Allaye ahératot izzot wala banaibo, subhanallah. Etolla ehón rastattún áñçi zaite, aite zaite dahá za, bout góror forda kúla, forda batace urar, lait zolai diye, eçe maiyafua uggúa gúm giyé, eçe fatóijja ói táikke kiyá? Ó maiyafua, tottún bútore gurom tákit fare, tor zaga óilde bútoror ruman tor zaga, tui aram gorónor zaga, tui théng thani boiyónor zaga, foóila rum no. Ibá morotfuain táke de, morotfuain boiyó de rum. Ibá morotfuain áñçi beccór modde batacor harone honó honó somoi forda norasoñra óit fare. Tóile tui maiyafuar matá óite théng foijjonto no dekér? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e amol lanor harone Allar laanot fore. Hadisor modde asé, morotfua sóiyayo zalla buli saá giyé, dunúzonor uore Allar laanot fore, nauzubillahi min zalik. Etolla e laanoti guná táke de óile manúic manúic boni no fare, izzotta boni no fare. Beizzot ói zagói, osommanito ói zagói, nilamot uçí zagói, endilla manúic osommanito gorí soledde óile, befordagi soledde óile. Allah añára beggúnoré samne aiyédde din inor izzot goríbar niyote, zemon cómbar din 29 ódde óile cómbar din san saibó, 30 ódde óile mongolbar din san saibó. Tóile san ulónor for óite loi hoiyé de amol ín zodi añára gorí faridde óile, incáallah, Allah añáráre duniyait ó ahératot ó najat nosib goríbo, incáallah. Allah pak Robbul Alamin Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor e tinnán nosíhat onuzai najator usila banai zaibolla Allah añáráre toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Janab